ውድ የሸገር ቤተሰቦች ይህ ትክክለኛው የሸገር ኤፍኤም 102.1 የዩቲዩብ ቻናል ነው። ማራኪ ፕሮግራሞቻችንን መከታተል ትችሉ ዘንድ ቻናላችንን ሰብስክራይብ እንድታደርጉ እንጋብዛለን። እናመሰግናለን። ሸገር ኤፍኤም 102.1 ከብርሃኑ ድጋፌ ትምህርትና ማስታወቂያ ድርጅት ጋር በመተባበር ለዛ የምሳ ሰዓት የሙዚቃ ግብዣዎች ያቀርቡላችኋል። ሰላም ጤና ይስጥልን የተከበራችሁ አድማጮቻችን እንደምን ውላችኋል? የሸገር ኤፍኤም 102.1 ራዲዮ የለዛ ፕሮግራም የዕለተ ረቡዕ የምሳ ሰዓት የሙዚቃ ግብዣዎቻችን እነሆ ጀምረዋል። ዛሬ በዕለተ ረቡዕ የምሳ ሰዓት የሙዚቃ ግብዣዎቻችን በስሙዝ ጃዝ ቅንብሮች ነበር የምንጨዋወተው። ግን ካለፈው ሳምንት ጀምሮ ከሰኞ ዕለት ጀምሮ ሳስተዋውቃችሁ እንደነበረው ዛሬ አንድ ታላቅ እንግዳ እዚህ ስቱዲዮአችን ስለምትገኝ ከሷ ጋር የሚኖረንን ቃለ መጠይቅ ለዛሬ በስሙዝ ጃዝ ፋንታ እናደምጣለን ማለት ነው። ይህች ድምፃዊትን ከዚህ ቀደም በተለይ በለዛ ፕሮግራም የሴቶች ምሽት ወይንም የሌዲስ ናይት ዝግጅታችን ላይ ስለሷ ሙዚቃዊ ስራዎቿን እየጋበዝኳችሁ ስለሷ ግላዊና እንዲሁም ሙያዊ ህይወትን በተመለከተ ሰፋ ያለ ዘገባ ማቅረቤ ይታወሳልና በዛ ጊዜ ደግሞ ምን ብያለሁ? አንድ ቀን እንግዲህ እግዚአብሔር የፈቀደ ቀን ከዚች ድምፃዊት ጋር ቃለ መጠይቅ ይኖረናል ብለናልና እግዚአብሔር ፈቀደውና ዛሬ ደግሞ ከዚች ታላቅ ድምፃዊት ጋር የሚኖረን ቆይታ ይኖራል። ከዛ በፊት ስለሷ ያዘጋጀሁትን ከዚህም ቀደም ያስደመጥኳችሁን ስለ ግላዊና ሙያዊ ህይወቷ የተመለከተውን የተወሰነች ደቂቃ ያዘጋጀኋትን ዝግጅት እናደምጣለን። ከዛ በፊት የፕሮግራማችን ስፖንሰር አለ። በአጉሜ አስጎብኝና የጉዞ ወኪል በባለ ድርሻ አካላቶች ወይም ሼር ሆልደርስ የተቋቋመ ድርጅት ነው። በተለይ በቱሪዝም ኢንዱስትሪው ልዩነትና ለውጥ ለማምጣት ተግቶ የሚሰራ ነው። በአጉሜ አስጎብኝና የጉዞ ወኪል አንቱ የተባሉ በሙያተኞች የተደራጀ የተለያዩ የቱር ኦፕሬተሮችን የጉዞና የተለያዩ ኢቨንት ዝግጅት ከዋኞችን በስራው ልምድና ችሎታ ያካበቱ ናቸው። በተለይ አሁን ደግሞ ይህ ጳጉሜ አስጎብኝና የጉዞ ወኪል ወደ አሌክሳንድሪያ በሚል የተለየ መንፈሳዊና እንዲሁም ደግሞ ታሪካዊ ጉብኝት አዘጋጅቷል። በዚህ ታሪካዊ ጉብኝት የተለያዩ የእርገትን በዓል በግብጽ አሌክሳንድሪያና ካይሮ ከተማዎች ተገኝታችሁ እንድታሳልፉ የተለያዩ ጉብኝቶችንም እንድታደርጉ ሁኔታዎችን አመቻችቷል። በተለይ የስፌኒክስ ሐውልትና የጊዛ ፒራሚዶችን ጨምሮ የተለያዩ ጉብኝቶችን ታደርጋላችሁ። ለቪዛ፣ ለቲኬት፣ ቁርስ፣ መሳራትን ጨምሮ የተለያዩ የጉዞ ወጪዎችን አካቶ 27500 ብር ብቻ ነው የምትጠየቁት። ጳጉሜ አስጎብኝና የጉዞ ወኪል ይህንን የጉዞ ዝግጅት አዘጋጅቷል። እንድትሳተፉም ጥሪ አድርጓል። ጳጉሜ አስጎብኝና የጉዞ ወኪል የሚገኘው አክሱም ሆቴል ጎን በሚገኘው ኮሜት ህንፃ አንደኛ ፎቅ ላይ ነው። ወደ ዛሬው ፕሮግራማችን እንሸጋግራለን። ለመሆኑ ዛሬ እዚህ ስቱዲዮ የምትገኘው እንግዳችን ማን ነች? የተወለደችው ኪሪያት አርባ ውስጥ ነው። ከኢትዮጵያዊ አይሁዳውያን በጣም ሃይማኖተኛ ከሆነ ቤተሰቦቿ በርግጥ ከጎንደር ናቸው። እሷ ኪሪያት አርባ ውስጥ ትወለድ እንጂ በተለይ ቤተሰቦቿ ወደ እስራኤል የገቡት ከሱዳን በኦፕሬሽን ሞሰስ አማካይነት የእስራኤል
መንግስት ዜጎቹን ከኢትዮጵያ በተለይ ቤተ እስራኤላውያን ከኢትዮጵያ በወሰደበት እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በ1984 ኦፕሬሽን ሞሰስ ብሎ በሰየመው እንግዲህ ኦፕሬሽን ወቅት ነው ቤተሰቦቿ ወደ ጎንደር ሄዱት። እሷ በርግጥ በዛን የተወለደችው አሁን የ32 ዓመት እድሜ ላይ ትገኛለች። ይህች ድምፃዊት በኢትዮ ጃዝ፣ በሶል፣ በኑ ሶል፣ በፋንክ፣ በግሩቭ፣ በአር&ቢ ስልቶች ትታወቃለች። ድምፃዊት ነች። የዜማና ግጥም ደራሲ ነች። ቤተ እስራኤላዊዋ ማለት ነው። የፊልም ተዋናይም ነች። የሚገርመው ደግሞ በተለያዩ የዓለማችን ታላላቅ ሙዚቀኞች እነ ፌላ ኩቲን እነ ኒና ሲሞኒን የመሰሉትን ድምፃውያን ስራዎቿን በኢትዮጵያውያን ስልት በኢትዮ ጃዝ አይነት እያደረገች ትጫወታለች። በተለይ ፎር ውመን የተሰኘውን የኒና ሲሞንን ስራ በዚህ መልክ አቅርበዋለች። My arms are long, my head is woolly, my back is strong enough to take the pain, inflicted again and again and again. What do they call me? My name is Ester. ያደገችው በቤት ውስጥ አማርኛ በትምህርት ቤት ደግሞ የሂብሩ ቋንቋን እየተናገረች ነው። ቤተሰቦቿ በተለይ አባቷ የተወለደችበት ኪሪያት አርባ አካባቢ በኢትዮጵያውያኑ ቤተ እስራኤላውያኑ ዘንድ በጣም የተከበሩ ነበሩ። እናትና አባቷ ከተለያዩ በኋላ ደግሞ እንግዲህ ከታናሽ ወንድሟ ናታናይ ጋር በመሆን በ1996 ከእናቷ ጋር መኖር ጀመረች። 11 ዓመት ሲሞላት ግን የህይወት አቅጣጫዋ ተቀየረ። በተለይ በአብዛኛው ኢትዮጵያውያን የሚኖሩባት አካባቢ መኖር ስትጀምር በተለይ ኢትዮጵያውያን ጆች ከነሱ በተጨማሪ ማለት ነው ከፈረንሳውያን ከተለያዩ የፋንክ የራፕ ስልቶች ጋር ደግሞ ያልሰማቻቸውም የሃይማኖትን መዝሙሮች መስማት ጀመረች። ከዛ በኋላ ነው እንግዲህ በተለይ ለጆሮዋ ለብዙ የሙዚቃ አይነቶች ክፍት የሆኑ አሁን ሁለተኛ አልበሟን እየሰራች ነው። የመጀመሪያ አልበሟ ኤስተር ራዳ በ2014 ነው የወጣው። ሁለተኛውን ሲነርማንን ደግሞ እናድምጥላት። ይህም ብዙ ድምፃውያን በተለይ የታላላቅ የሚባሉት የጃዝ ሙዚቀኞች ተጫውተውታል። እሷ ግን በዚህ መልኩ ሲነርማንን ተጫውተዋለች። የማሙድ አህመድን ሙዚቃ የሰማችሁበት ስራ ነው አይደል እንዴ? ሲነርማን ላይ ማለት ነው። በተለይ እሷ ለማሙድ አህመድ እንዲሁም ደግሞ ለሙላቱ አስታጥቄ ልዩ ፍቅር አላት። እነሱን ሙዚቃዎች ስትሰማ ነው የኖረችው። ኤስተር ረዳ በተለይ በትወናው ማለት ዓለም የሚውዚካል ቲያትር የሆነው በመጫወት ቶርፔ በተሰኘው ቲያትር ላይ ባሳየችው ሙያዊ ብቃት ተሸላሚም ነበረች። ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ በዱስ በተሰኘው የቲቪ ተከታታይ ፊልም ላይ ተሳታፊ ነች። ብዙ የፊልም ስራዎች አሏት።
የመጀመሪያውን እንግዲህ ነጠላ ዜማዎቿ ሊባሉ የሚችሉ ስራዎችን ካወጣች በኋላ በተለይ እሷ በተለያዩ የሙዚቃ ፌስቲቫሎች ላይ ተሳታፊ ነበረች። በግላስቶንበሪ ፌስቲቫል ላይ በተለይ የአሊሺያ ኪስ በግላስቶንበሪ ፌስቲቫል ላይ ተሳታፊ ነበረች። እስራኤል ውስጥ አሊሺያ ኪስ ኮንሰርቷን ስታቀርብ የአሊሺያ ኪስ መድረክ ከፋችም ነበረች። ላይፍ አፕንስ የተሰኘው የሙዚቃ ቪዲዮዋ ነጠላ ዜማዋም ነው። በኤምቲቪ ፍራንስ፣ ኢስት ዩሮፕ እና በእስራኤል በተደጋጋሚ ታይቶላታል። በቪኤች1 ዩኬም እንደዚሁ። በተለይ ለኒና ሲሞን፣ ኤላ ፊትዝጄራልድ፣ አሬታ ፍራንክሊን በሷ ሙያ ህይወት ላይ ተጽዕኖ እንዳሳደሩባት ትናገራለች። ኤሪካ ባዱን፣ ሎረን ሂል እና ጂል ስኮትን ጨምሮ ኢትዮጵያውያኑ ሙዚቀኞች የኢትዮ ጃዝ አባት ሙላቱ አስታጥቂና መሐሙድ ደግሞ ለሷ ልዩ ናቸው። በተከታይነት እስቲ አንድ ሌላ ሙዚቃዋን ላስደምጣችሁ። ባድ ጋይስ እዚህ ላይ ደግሞ ፌላ ኩቲን የምትሰሙ ይመስላችኋል። እንግዲህ ኤስተር ረዳ በተለይ ብዙ ሙዚቃዎችን እንደምታደምጥ ከሙዚቃዊ ስራዎቿ መረዳት ይቻላል። ከኢትዮጵያዊ ቤተሰቦቿ የተገኘችውን ኤስተር ረዳን እያስደመጥናችሁ እንገኛለን። የመጀመሪያው አልበሟ ፌብሩዋሪ 9 2014 ነው የወጣው ኤስተር ረዳ በሚል በህዝቡም በአድማጩም በክሪቲኩም ጥሩ ተቀባይነት ያገኘ ስራ ነው። የሚገርመው ይሄ ከዚህ አልበሟ ላይ ያወጡት ስራዎች በተለይ ናኑናኑናይ ኖ ሞር ሶሪስ የተሰኙ ስራዎች በተደጋጋሚ በእስራኤል ሬዲዮ ጣቢያዎች ሲደመጡ ነበር። እንደውም ናኑናኑናይ ለተወሰኑ ሳምንታት በእስራኤል ሬዲዮ ቻርት ላይ ቶፕ 10 ውስጥ ገብቶ ነበር፣ 7ኛም ነበር። እሷ በ2014 የእስራኤል የኢንዲፔንደንስ ዴይ ጊዜ የትልቅ በዓል ነው፣ መድረኩ ላይ ወጥታ አዚማለች። ኤስተር ረዳ በተለያዩ የዓለማችን ታላላቅ ኮንሰርቶች ላይ ፌስቲቫሎች ላይ ተሳትፋለች። እነ ግላስቶንበሪ ፌስቲቫል፣ እንዲሁም ፌስቲቫል ቤናሉስ ቢዩኖስ የሚባል ስሞል ወርልድ ሚዚክ ፌስቲቫል ቶሮንቶ፣ በጣም ብዙ ኮስታል ጃዝ ፌስቲቫል ቫንኩቨር ላይ፣ ውማድ ፌስቲቫል ላይም ተሳታፊ ነበረች። የፊልም ስራዎቿም አሏት። ሁለተኛ አልበሟን እየሰራች ነው። በተለይ በ2013 ኤምቲቪ ሚውዚክ አዋርድ ላይ ቤስት እስራኤል አክት በሚልም እጩ ነበረች። እንግዲህ ለመጀመሪያ ጊዜ በእስራኤል ሬዲዮ ጣቢያ ታሪክ አማርኛ ዘፈን እንግዲህ አፏን የፈታችው በአማርኛ ነው። ቤት አማርኛ ትምህርት ቤት ሂብሩ ነበር የምታወራው። በእስራኤል ሬዲዮ ቻርትም ላይ ይሄ የአማርኛ ስራዋን ናኑናኑናይ 7ኛ ነበር በታሪክ የመጀመሪያው። ስቱዲያችን እንግዲህ እንግዳችን ትገኛለች። በነገራችን ላይ ከኤስተር ጋር እኔ በአማርኛ ጠይቃታለሁ፣ ምክንያቱም አማርኛ ትሰማለች፣ ይገባታል። ለመመለስ ግን እንግሊዘኛ ያው ሂብሩ ቢሆን መቼም ሂብሩ ብችል በሂብሩኛ እናወራ ነበር፣ ግን በእንግሊዘኛ ትመልስልኛለች፣ እተረጉማለሁ እኔ።
እንኳን ደህና መጣሽ ኤስተር። Thank you very much. Happy to be here. ለመሆኑ ምን እግር ጣለሽ? ኮንሰርት አለ? የምታዘጋጀው ዝግጅት አለ ወይስ የምታሳይን ሾው አለ? ምን እግር ጣለሽ? We started not good, okay? Again now in English, sorry. Okay. What brings you here? I came here with the presidential delegation of Israel. He came here to meet the Ethiopian president, and they brought me here. I was very honored to get this call from the president to come to Ethiopia for my first time. So I'm very excited, and I'm going to sing to them at the Palace. Okay. Not at the palace. The palace we're going to have a dinner. Okay. The show is at the Sheraton Hotel. Yes. ያቀረብኩላት ጥያቄ ለመሆኑ ምን እግር ጣለሽ ለምን መጣሽ ነበር ያልኳት። እዚህ የመጣሁት የእስራኤል ፕሬዚዳንት እዚህ አዲስ አበባ ይገኛሉና ከሳቸው ጋር እሳቸው ባደረጉልኝ ጥሪ መሰረት እዚህ ነው የመጣሁት። ከኢትዮጵያው ፕሬዚዳንት ጋር ውይይት አላቸው፣ ጉብኝት አላቸው እና በእሳቸው ባደረጉልኝ ጥሪ መሰረት የእስራኤል ፕሬዚዳንት አብሬ መጥቻለሁ። ከሳቸው ጋር ለነሱም ደግሞ በነገው ዕለት በሸራተን አዲስ በሚኖረው ግብዣ ላይ ሙዚቃዊ ስራዬን አቀርባለሁ ነው ያለችው። Tell me, let's start with this. Tell me about your childhood in Kiryat Arba. Well, Kiryat Arba is a small place, very small. Actually, it's a settlement. We have fences all over the city. The army is protecting us. It's a very religious place. So I was a religious girl in a religious family. My parents came to Israel only 1 year before I was born. So at home, everything was very Ethiopian, the language, the music, the food, everything. But outside, I had a different thing, a whole different thing. Everybody spoke Hebrew, of course. The music was very religious music. It's really a close place. Not a lot of things get inside. Even TV, we had only one channel. So, childhood. When you're a child, everything is perfect, so. Because you didn't even see the outside world, so. Nothing. For a child who saw only one thing, think that she knows only these things. Only these things. I didn't know. I didn't know that. I don't know that men and women can talk to each other. I didn't know that men can wear pants. Only. I knew only God, and music was my place to be free. It was my imaginary world when I could, go and imagine things. ጥያቄ ያቀረብኩላት እስቲ ለመሆኑ ወደ ኋላ መለስ እንበልና ኪሪያት አርባ እንሂድና የልጅነት ህይወትሽን በኪሪያት አርባ እንዴት ነው ያሳለፍሽው ነበር ያልኳት። ኪሪያት አርባ ትንሽ ቦታ ነች፣ እንደ ሴትልመንት እንደ ሰፈራ ያለች ቦታ ነች። በሽቦ የተከበበችና በእስራኤል ወታደሮች ጥብቅ ቁጥጥር የሚደረግባት ሃይማኖታዊ ቦታ ነች። እኔ ከመወለዴ 1 አመት በፊት ነው ቤተሰቦቼ እዛ የመጡት። እናም ልክ 1 አመት በኋላ እኔ ተወለድኩ። ምግቡ መጠጡ ሌሎች ነገሮች ጉዳዮች ኢትዮጵያዊ ናቸው። ግን ከዛ ሲወጣ ሌላው ነገር ኢትዮጵያዊ ይዘት አይኖረውም። በጣም ሃይማኖታዊ ስነ ምግባሮች በጥብቅ የሚስተዋሉበት ቦታ ነው። እንግዲህ እዛ ሆኜ ሌላ ለአንድሪት እዛው ለተወለደች ታዳጊ ወጣት ከዚህ ውጪ ሌላ ዓለም ያላት አይመስልም እና እሱም ብቻ ነበር ማቀው። ከእግዚአብሔር ጋር ግንኙነት ነበረኝ። ከዛ ውጪ ደግሞ እንግዲህ ሙዚቃ እንደ ትልቁ መደበቂያዬ ቦታ ነበር ብላኛለች። When was your life turning point? I mean,
I heard that you start singing when you were in your military service in Israel force. Yes. Tell me about that. When was your life turning point? Well, I started to sing when I was very little, all the time. But like when we moved from Kiryat Arba to a bigger city, Netanya, and there was no borders, there was the sea, and there was MTV, and I got to discover the world. That was a turning point for me, just to discover new things that I didn't have in Kiryat Arba. More freedom, more music. And my brother gave me my first guitar when I was 13. He brought me a guitar and he brought me a book with chords, and I teach myself, and I started to just write songs. And at 18 every Israeli has to go to the army. So I heard that there are music bands in the armies. So I went to audition and I got accepted, and I was very happy. So you start performing there? For 2 years, almost every day. Was it a military band? Okay. Yes. So we performed to troops and to citizens of Israel. We had a tour in the USA for the Jewish communities for a month. I did that for 2 years. It was a big, practice for me to have a show every night. It was my first professional career. Yes. ያቀረብኩላት ጥያቄ እስቲ ንገሪኝ፣ ለመሆኑ የህይወትሽ አቅጣጫ የተቀየረው መቼ ነው? አው ሰምቻለሁ በብሔራዊ ውትድርና በነበርሽበት ጊዜ በእስራኤል ጦሩም ውስጥ በመታገለግልበት ጊዜ መዘፈን እንደጀመርሽ ሰምቻለሁና እስቲ ስለሱ ንገሪኝ ነበር ያልኳት። እኔ ሙዚቃ የጀመርኩት ትንሽ ሆኜ ነው። በተለይ ግን ከዛ በኋላ ወደ ሌላ ከተማ ከኪሪያት አርባ ወደ ሌላ ከተማ ስንሄድ የተከለለ አጥር የለም፣ ነፃነቱ መጣ። በቃ እዛ እንዳለን አንድ ቻናል ብቻ ሳይሆን እዚህ ብዙ ቻናሎችን ማየት ቻልኩ። ኤምቲቪ ናየው። ያኔ ሁሉም ነገር አዲስ ነበር። ነፃነቴን አወጅኩ። ሙዚቃ ደግሞ በተለይ ወንድሜ 13 ዓመት ልጅ ሳለው ወንድሜ ጊታር ገዝቶልኝ መጣ። መጽሐፍም የጊታር መማሪያ መጽሐፍም ኮርድ እንዴት መጫወት እንደሚቻል እነዚህን ጉዳዮች መማርበት መጽሐፍ አመጣልኝ። ከዛ ራሴን ማስተማር ጀመርኩ። 18 ዓመት ሲሞላ እንደማንኛውም እስራኤላዊ እንግዲህ የብሔራዊ ውትድርና ውስጥ ገብቼ ሀገሬን ማገልገል ነበረብኝ። እዛ ደግሞ ስገባ ባንድ አገኘው፣ አንድ ሙዚቃ ባንድ ሄድኩኝና ተሞከርኩ። ኦዲሽን ተሰጠኝ፣ አለፍኩ። በጣም ደስተኛ ነበርኩኝ። እዛ ውስጥ ገብቼ እንግዲህ በመስፈን ማገልገል ጀመርኩ። ይሄ ባንድ የሚሊተሪ ባንድ ነው፣ የእስራኤል ጦር ባንድ ነው። እናም ለተለያዩ የእስራኤል ወታደሮች ለሲቪሎችም በተለያዩ ስፍራዎች እየሄደ ዝግጅቱን ያቀርብ ነበር። እናም በዚህ ውስጥ እኔም ተካተትኩኝ። በተለይ በአሜሪካ ለሚገኙ የእስራኤል ኮሚኒቲ አባላት ይሄው ባንድ አሜሪካ ለ2 ወር ያህል ኮንሰርት አቅርበን ነበር። የዛም አካል ነበርኩ ነው ያለችው። በአማርኛ ላውራሽ መሰለኝ። ሙዚቃን ጋብዝ። ሙዚቃ የትኛውን ዘፈንሽ ልጋብዝልሽ? which one? ምን አለ? ሁሉም አለ። ኒታይ በነገራችን ላይ አጠገባችን አለ። ኒታይ ከሊስት ውስጥ ቅድም ከተሰጠ ሊስት ውስጥ ከአዲሱ አልበም ሚስተር ጊልት አንዱ ሲንግል ነው እና እሱን ብንጋብዛችሁ። This one is the second album. Yes. Okay. What was the title for your second album? The Different Eyes. The Different Eyes, yeah. Yes. ከዚህ Different Eyes ከተሰኘው አልበሙ ላይ ይህንን ሙዚቃ እናስደምጣችኋለን። የተከበራችሁ አድማጮቻችን ዛሬ ስቱዲዮአችን ኪሪያት አርባ የተወለደችው ቤተ እስራኤላዊቷ ኤስተር ረዳ ስቱዲዮአችን ትገኛለች።
ከአዲሱ አልበሟ ላይ ይህን ሙዚቃ አድምጠን እንመለስ። አስተያየቶቻችሁን በ8101 በ8101 በቴክስት በ0111 27 54 54 በመደወል አድርሱ። Hey, Mr. Gibbs, how do you feel? The house is clean now when I paid my bills. I know it seems like it wasn't real loud, but see what bill and we both feel ill. Hey, Mr. Gibbs, how do you feel? I can tell you were born to kill, but I've woken up and I'll make you stop. No one told you I was born with nerves of steel. Hey, hey, Mr. Gibbs, how do you feel? What can I do to make you change your will? If I do what I came here to do, would you too, Mr. Respect your side of the deal? Hey, hey, Mr. Guilt, how do you feel? Busted, sneaking, coming to steal away my self-esteem, my freedom, my dreams. Court of life, not guilty, I plead. Mr. Guilt, how do you feel? Here we go again, I know it's your thrill. Seen me going crazy, just coming to save me. Won't ever let you send me over the hill. Hey, hey, Mr. Guilt, how do you feel? I already know it's your same old drill. I see the good in you, I choose to hear you too. Wanna thank you for the strength you built. Hey, hey, Mr. Guilt, how do you feel? I got myself some new improved skills. Responsibility, that's my reality. My positivity nurture my field. Hey, hey, Mr. Guilt, how do you feel? That's it, baby, no more blood spilled. I smell your hunger, but I grow stronger. I feel no longer love is my shield. ሚስተር ጊልተን ነበር ቀደም ሲል ያደመጥነው ከአዲሱ አልበሙ ላይ። Tell me about this song. Who wrote it? I wrote it. Okay. I write all the songs. Oh, I know. Music and lyrics. Okay. This song is about guilt. Do you feel something guilty? I think, well, now no. Okay. Now no. Okay. I transformed it from guilt to responsibility. Mm-hmm. Sometimes people got, mistaken that this is the same thing, responsibility and guilt, but no. I felt a lot of guilt, growing up with a religious family and with God and everything that I do. Is it good? Is it not good? Is it my fault that my parents got divorced? Questions, a lot of questions. And when I transformed it to responsibility, I felt lighter. To know that I'm not controlling my life, but I can make it better. I can change it. I can control how I look at things. It's a long one. I have to translate it in Amharic. ቀደም ሲል እስቲ ስለዚህ ጉዳይ ንገሪኝ ብያት ነበር። ይሄ ቀደም ሲል ስላስደመጥሽን ሙዚቃ ጊልት ይባላል ብላኛለች። ጊልት ጥፋተኝነት ይሰማሻል ወይ? ጊልትነት ይሰማሻል ወይ ብያት ነበር በፊት። አሁን ግን አይሰማኝም። እንደውም ይሄንን ጉዳይ ወደ ትራንስፎርም አድርጌዋለሁ፣ ቀይሬዋለሁ። ከጊልትነት ይልቅ
ከጥፋተኝነት ይልቅ ወደ ኃላፊነት ወደ ይሄ ሪስፖንሲቢሊቲ ወደሚለው ጉዳይ ወስጄዋለሁ። በፊት ብዙ ጥያቄዎች ከራሴ ጋር እጠያየቅ ነበር ከእግዚአብሔር ጋር ጥሩ መጥፎ የሚሉትን ነገሮች ልክ የሆነ ልክ ያልሆነ ጉዳዮች ከራሴ ጋር እነጋገራለሁ። እኔ ከሃይማኖት ከሚያጠብቅ ቤተሰብ እንደመምጣቴ ሁሉ ብዙ የህይወት ጥያቄዎች አሉኝ። አሁን እኔ ገባኝ ነገር ህይወቴን እኔ አልቆጣጠረውም፣ እኔ አልመራውም፣ ግን የተሻለ ለማድረጉ ላይ ነው ትኩረት ማድረገው የሚል መልስ ነው የሰጠችኝ። Ester Rada, you were born in Israel. Yes. From your Ethiopian Jewish families, grown up with a different group of peoples with different cross-culture sound. Yes. Can we listen to these things in your music? Yes. Or yes. Okay. When I decided to record music, it took me a long time. But when I decided to do it, I think it was after I saw Mulatu Astatke concert in Tel Aviv. It was the best concert I've seen until that. It was amazing, and it was the first time I heard, the music from home, the Ethiopian music, and also the music that I heard outside, the jazz. It was the perfect combination, and I said, and I thought. I had a lot of inspiration that night, and I said, okay, this is how I want my music to sound. This is what I want to bring. I want to bring the mix that I am. The Israeli and the music that I heard growing up, the Afro-American music, all the R&B and the funk, and my origins, of course, the Ethiopian music. So I had that in mind when I entered to the studio with my musicians. How can I, spice it up with a little bit of everything that I am. ቀደም ሲል ያቀረብኩላት ጥያቄ ምንድነው ለመሆኑ ኤስተር ረዳ እስራኤል ውስጥ ተወለደች፣ ከኢትዮጵያዊ የጂው ቤተሰብ ቤተ እስራኤላውያን ከተለያዩ ሰዎች ጋር አብራ አደገች፣ ከተለያዩ ባህሎች ጋር አብራ ኖረች። ይሄንን በሙዚቃ ህይወቷ ላይ ልናየው ልንሰማው እንችላለን ወይ ብዬ ነበር የጠየኳት። አዎ በተለይ አለችኝ። ይሄ ጉዳይ እኔ ሙዚቃዊ ስራዎችን አቅጣጫ የያዙት በተለይ ሙላቱ አስታጥቄን ቴል አቪቭ መጥቶ ካየሁት በኋላ ነው። በህይወቴ እንደዛ አይነት ሙዚቃ አይቻላቅም እና በቃ እኔ ካደኩበት ከኖርኩበት ከሰማኋቸው ሙዚቃዎች የተለየ ከኢትዮጵያ ከኔ ከቤተሰቦቼ ከቤቴ የመጣ ከጃዝ ሙዚቃ ደግሞ ለየት ብሎ የሚሰማ አይነት ሙዚቃ ሰማውና የኔ ሙዚቃ እንዲህ ነው መሆን ያለበት፣ እንዲህ ነው መሰራት ያለበት ብዬ አሰብኩኝና በተለይ እኔ ሰማይ ከነበረው የአፍሮ ቢት R&B ከነዚህ ሁሉ የተለየ የራሴን መሰረት ደግሞ ያገኘው መሰለኝና ስቱዲዮ ውስጥ ስገባ ለሙዚቀኞቼ እንደዚህ አይነት ሙዚቃዎችን እንደምንሰራ ነገርኳቸውና ይህንን ማጣፈጫዎቹን በዚህ መልኩ አዋህደን እንደምንሰራ ተነጋገርና አዎ በርግጥ ሙዚቃዊ ስራዎቼ በዚህ ውስጥ ይጠቀሳሉ ወይም ደግሞ የዚህ መሰረት አላቸው የሚል ጥያቄ ነው መልስ ነው የሰጠችኝ። What was the first song that you wrote? When was that? Oh wow, I think with my guitar when I was 13. But yeah, I wrote a lot of songs. The first song that I recorded was Life Happens. Life Happens, yeah. Yes. Zaki, Life Happens አለን። ስለዚህ በተከታይነት let's hear that. Yes. Life Happens because it's your first song. Yes. I played it several times on my show, but just to remind our listeners, let's hear that and we'll be back. Okay. አንድ የስፖንሰራችንን ማስታወቂያ እናደምጥና ላይፍ ሀፕንስን መጀመሪያ የጻፍሽው ሙዚቃ የትኛው ነበር ታስታውሻለሽ ወይ ነበር ያልኳት። ድሮ እንግዲህ 13 ዓመት ልጅ ሳለሁ ጊታሬን ይዤ የተለያዩ ሙዚቃዎችን
ጽፍ ያለው ከብዙ አመታት በፊት ግን በሬኮርዲንግ ደረጃ በማስቀረጽ ደረጃ መጀመሪያ ያስቀረጽኩት ላይፍ ሃፐንስ ነው ብላኛለች። የስፖንሰራችንን መልእክት ካደመጥን በኋላ ላይፍ ሃፐንስ እናደምጣለን። It seems like you're just saying 'cause you're afraid that the silence reveals you much more. Paralyzed by the thought that maybe you got caught packing your lies in a suitcase and running to another fake choice. Inside a sad head, instead of a journey via happy eyes. That stone that sits up in your heart keeps rolling over and over again, saying wake up son, it's an everlasting game. Astray while ignoring the pain, life happens while surrendering to fear, while holding back the tears. Life happens while you're closing the doors. I don't know what you're waiting for. Life happens while you're covering up, while you're acting it up. Life happens, yeah. No matter how hard you're trying to clean up this mess, there's always a stain down there in your chest. Been a while since the last time you slept, so they won't catch you off guard. And it's not painful like it used to be. Guess habit grows with us. While you're looking astray, while ignoring the pain, life happens while surrendering to fear, while holding back the tears. Life happens ላይፍ ሃፐንስ እና ያደመጥንላት የኤስተር ረዳ። በነገራችን ላይ የዛሬው እንግዳችን በ2014 ያወጣቸው ኤስተር ረዳ የተሰኘ አልበም አላት። ዲፍረንት አይስ ደግሞ የተሰኘው በቅርቡ ያወጣቸው አልበም አላት። በተለይ የመጀመሪያዊቷ ጥቁር ኢትዮጵያዊት ወይም ነጭ በ2013 በኤምቲቪ ዩሮፕ ላይ ቤስት ኢዝራኤል አክት ተብላ በመመረጥ ማለት ነው በአማርኛ የሰራችው ሙዚቃ በእስራኤል ሬዲዮ ቻርት ላይ 7ኛነት ሊሰፍርላት የበቃች የመጀመሪያዊቷ ቤተ እስራኤላዊም ነች። የዛሬዋ እንግዳችን ኤስተር ረዳ እዚህ ስቱዲያችን ትገኛለች። Life happens. Yeah. Welcome home, Esther. We are happy to hear your voice. One of our listeners, welcome home, the land of origin. Thank you. Yeah.
So people's our listeners are sending some text message. So if they have any other questions, I will let you know. Your families went to Israel by Operation Moses. Yes. Have you got a chance to discuss with your families about this operation things and the whole trip? I heard a lot of stories growing up from my mother about they walked by foot to Sudan, and they were there in a refugee camp for a while until the Israeli airplanes came and took them to Israel. It was a hard journey. A lot of people died and got sick and murdered in the way. My father actually was one of the Ethiopians who helped the Israeli army. To just bring the groups, the Ethiopian groups from Ethiopia to the border of Sudan, to the refugee camp. I'm going to. My father is actually here, so I'm going to meet him. Yeah, he started living here. He lives here in Addis. Yes. How long? I don't know. He's always on back and forth. Yeah, back and forth. Yeah, but now I know he has a house. He's here like from what I know, 3 years is here. Yeah. ቀደም ሲል ያቀረብኩላት ጥያቄ ቤተሰቦችሽ በኦፕሬሽን ሞሰስ ወይም የሙሴ ኦፕሬሽን በሚለው ጊዜ ከኢትዮጵያ ወደ እስራኤል እንደሄዱ ይታወቃልና ስለዚህ ታሪክ አውርተሻቸው ታውቂያለሽ ወይ ብያት ነበር። አዎ ከእናቴ ጋር ብዙ ጊዜ እናወራለን እና ስትነግረኝ በእግር ተጉዘው ሱዳን ገብተው ከዛ የመጠለያ ጣቢያ ቆይተው የእስራኤል አውሮፕላኖች መጥተው ይዘዋቸው ሲሄዱ ይህን ሁሉ ታሪክ በአብዛኛው ነግራኛለች እና በጣም አስቸጋሪ ጉዞ ነበር። ብዙዎች ተገለዋል፣ ሞተዋል። አባቴ ደግሞ በዚህ ሂደት ውስጥ በተለይ የኢትዮጵያን ቤተ እስራኤላውያኖችን አሰባስቦ ወደ ሱዳን በማምጣቱ በኩል ከእስራኤሎቹ ጋር ብዙ የሰራ ነው። አሁን በነገራችን ላይ አባቴ እዚህ ነው የሚኖረው። በፊት ይመጣል ይሄዳል ግን አሁን እዚህ መኖር ከጀመረ 3 አመት ሆኖታል ነበር ያለችኝ። You serve your country as a military force during your military service. In Israel, every Beta Israel is serving too. Yes. Nowadays, a lot of stories coming out from Israel about the color discrimination things, about Ethiopian Jews. Some says after a lot of operation Operation Moses, Operation Solomon, Operation Joshua, they brought us here. Why? Yeah, it's a difficult situation in Israel. Not only for the Ethiopians, I gotta say, only for the Arabs and for the. Now there is a big documentary about the other how do you say it, Aliyah, the other people that came to Israel from another operation from Morocco and from Yemen and from all over that had the same problems. Yes, it's a hard country. Everybody is a refugee from somewhere, and there's a lot of racism. Not in the streets so much, but in Tel Aviv not so much, but there's a lot of problems, and I think now the community of the Ethiopians are getting stronger, and we're not gonna let it happen again for us, the young generation, because when I was young, when I was a child, I didn't have a role model, a black role model in Israel. I didn't have it. That's why I looked for the Afro-Americans, for Lauryn Hill and Erykah Badu. But now there are great models. Yes, models for the young generation, strong people. So I think
we're changing things. ቀደም ሲል ያቀረብኩላት ጥያቄ አንቺ በሚሊተሪ በብሔራዊ ውትድርና አገልግሎትሽ አገርሽን እስራኤልን አገልግለሻል። ሌሎችም ቤተ እስራኤላውያኖቹ ይህንን አድርገዋል። አሁን ግን ብዙ ታሪኮች ከእስራኤል ምድር እየወጡ ነው። በተለይ የዘርና የቀለም ልዩነትን በተመለከተ በኢትዮጵያ ላይ የሚደርሱ ጥቃቶችን አንዳንዶቹ እንደውም እንደሚሉት ከሆነ እንደ ኦፕሬሽን ሰለሞን፣ ኦፕሬሽን ሞሰስ፣ ኦፕሬሽን ጃሹዋ አይነቶቹን ኦፕሬሽን አድርገው ወይም ደግሞ ጉዞዎችን ቀይሰው ካመጡም በኋላ ለምን እንዲህ አይነት ነገር ያደርጉናል የሚል ጉዳይ ያነሳሉ። ምን ታያለሽ ነበር ያልኳት። ይህ ጉዳይ ለኢትዮጵያውያኖች ብቻ አይደለም፣ በአረቦችም በሌሎችም ከሌላ አገራት በሚመጡ ዜጎች ላይ የሚፈጠር ነገር ነው። እንደውም አሁን ትልቅ ዶክመንተሪ ጥናታዊ ይዘት ያለው ፊልም እየተሰራ ነው። ከሌላ አገራት የመጡ አይሁዳውያን ከሞሮኮ ከየመን ተመሳሳይ ችግር ገጥሟቸዋል። ሁሉም ከባድ ነው። በነገራችን ላይ በእስራኤል ምድር ያለ አብዛኛው ዜጋ ሁሉም ከተለያየ አገር የመጣ ስደተኛ ነው እና በእርግጥ የዘርም የቀለሙ ልዩነት አለ። እንዲህ በግልጽ አይታይም። በተለይ በቴል አቪቭ መንገዶች ላይ ይህንን ላታዩ ትችላላችሁ። ግን ለምሳሌ እኔ ሳድግ ሮል ሞዴል የሚሆነኝ ተምሳሌት የሚሆነኝ ጥቁር የለም አጠገቤ። ለዚህ ነው ወደ አፍሮ አሜሪካውያኑ የሄድኩት። ለዚህ ነው እነ ሎረን ሂልን፣ ለዚህ ነው እነ ኤሪካ ባዱን ያየሁት። አሁን ግን ይሄ ነገር እየተቀየረ ሆኗል። አሁን ጠንካራ የኛ ጄኔሬሽን አሁን ጠንካራ የሆኑ ጥቁር ሞዴሎችን እያገኘን ነው። አሁን ደግሞ የኢትዮጵያ እዛ ያለው ኮሚኒቲ ማህበረሰብ በተለይ ወጣቱ ትውልድ ጠንከር ያለ አቋም እየያዘና ራሱን እያደራጀ ለመብቱ እየተሟገተ ይገኛል የሚል ጥያቄ ነው የሚል መልስ ነው የሰጠችኝ። ማስታወቂያዎች አድምጠን እንመለስ። አስተያየቶቻችሁን አሁንም በ8101 በ8101 በቴክስት በ0111 275454 በመደወል አድርሱ። One, two, three. Sorries always come with warnings. Not this, not that. I've got nothing left. Breathing, I forgot to bring in a smile for a while might make you come in, come in. Heavy, this load is way too heavy. No roads, no wheels, smoke defines me. Ache is what I feel inside. Beside I'm blind, can't see no change. This one is sorry, right? Yes, the acoustic version we did. Who plays guitar? You or? Here? Oh. No, his name is Ben Jose. And there's the bass acoustic also, Yeah. Michael. You stop playing guitar or? I didn't stop. I play guitar. I never saw you perform. it. I did it. I have a video on YouTube. Okay. With me on the show. Okay. Yeah. No, I didn't stop. I have brilliant musicians. Really, the best one. And I really like them playing. So instead of accompany myself, Yeah, okay. they accompany me. But I write songs on the guitar and on the piano. And when I'm alone at home, I do. But on stage, not so much.
ለሞሩ ሶሪ ጊታር መጫወት አቆምሽ ወይ ብያት ነበር። አይ አላቆምኩም፣ እጫወታለሁ ግን በቃ ምርጥ የተባሉ ሙዚቀኞች ስላሉኝ እነሱ እንዲጫወቱት ነው የፈለኩት። እዚህም ላይ የምታደምጡት አኩስቲክ ጊታር የሚጫወትልኝ አለ፣ አኩስቲክ ቤዝ የሚጫወትልኝ አለ የሚል መልስ ነው የመለሰችልኝ። What inspires you to write your own musics? Because when I listen to your musics, on the lyric part, it tells a story about relationship and as you said about the guiltiness and also different kind of issues are reflected on your songs. What inspires you? Life. I think just life, love and life, everything. I feel that when I write about my own relationships, I think that the world is a reflection of who we are, and who we are is a reflection of the world. So everything is combined. So when I sing, when I write about myself, I think that another person, when he hears it, he can think that I wrote it on a whole different thing, because that's what art. That's what art is. That's why I don't like to say what I'm writing about. I just give it to other people to think. And the word is basically relationships. That's what it is. Our relationship with ourselves, our relationship with our family, with the friends, with another country, with the land, with God, with nature. So yeah, relationships. That's what I write about, I think. ለሞኑ ሙዚቃሽን ስትጽፊ ምንድነው የሚያነሳሳሽ? የሙዚቃዎችሽን የመጻፍሽ መሰረቶች ምንድናቸው ብያት ነበር። ህይወት፣ ፍቅር፣ ሁሉም ነገር ስለራሴ ግንኙነት። እኛ እኮ የዓለም ነጸብራቅ ነን፣ ዓለምም የኛ ነጸብራቅ ነው። ስለራሴ ስጽፍ ግን ሁሌም ሌላው ሰው ሲሰማው እኔ የፈለኩትን ብቻ እንዲህ የተሰማኝን ነገር ብሎ እንዲገባው ብቻ አይደለም ፈልገው እኔ ጻፍኩትን ነገር እሱ በሚፈልገው መልክ ወይም በተሰማው መልክ እንዲያገናዝበው ወይም ደግሞ እንዲገባው ነው የምፈልገው። ደግሞ አርት ጥበብ ይሄው ነው። እንዲህ ነው የጻፍኩት ለዚህ ነው የጻፍኩት ብዬ ማለት አልፈልግም። ሙዚቃ ኮስጽፍ ስለ ግንኙነት ስለ ሪሌሽንሺፕ ነው። ከራስ ጋር ስላለ ግንኙነት ጉድኝት ከጓደኛ ጋር ከህዝብ ጋር ከሀገር ጋር ከዓለም ጋር ከቤተሰብ ጋር ከእግዚአብሔር ጋር እነዚህ ሁሉ ጉዳዮችን ግንኙነቶችን መሰረት ተደርጎ ነው ሙዚቃ የሚጻፈው ነበር ያለችኝ። እየተከታተላችሁ ያላችሁት የሸገር ኤፍኤም 102.1 ራዲዮ ነው። የለዛ ፕሮግራምን ዛሬ ከቤተ እስራኤላዊቷ ኤስተር ረዳ ጋር እዚህ ስቱዲዮአችን እንገኛለን። የሸገርን መልእክቶች አድምጠን እንመለስ። Flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifted on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the trees, you know exactly how I feel. Yes, you do. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.
I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean. Butterflies all having fun, you know what I mean. I said sleep in peace when day's done, that's what I mean. And this old world is a new world, and a bold world for me. And I'm feeling stars when you shine, you know how I feel. A scent of a pine, you know exactly how I feel. Freedom in mind, and that's how I feel. Don't you know? It's on the down, it's on me, it's on love. Feeling good. Yes, I'm feeling good. You know, by the way, Nina Simone is my favorite too. Tell me about your musical influences. I mean, Nina Simone is one of Yeah. the biggest one. Just her character, even more than her music. It's just Yeah. the character. Yeah. I love her. Yeah. have you watched her interview with Tim Sebastian, the Heart Talk Show? Yes, I saw a lot of interviews. Yeah, she just sit like a queen With a a cigarette. Yeah, I heard that he asked her. I heard that you just try to kill your your manager. I missed him. I missed it. Yeah, he deserved it. He stole my money. Even she said that in the Bible, if someone hits you the left side of your cheek, you should give him The other side. But I don't agree with that. If he hits me on my cheek, I'll Kill him. She's a character actually. Yeah, you know, I play her now. I play in a Broadway musical. Oh, okay. That is called Soul Doctor. It's about the rabbi, Israeli, a Jewish rabbi, Shlomo Carlebach. It was very famous back in the days, 70s, 60s, a hippie rabbi singing. And he met her at one point, and she taught him about soul music and how you can still sing to God, but with more beautiful music than like the Jewish old songs. And so I play in that musical now, and it's a big honor for me to play Nina Simone. Well, we did, now I had 2 months in the US. We did San Diego and New York. And now it's coming to Israel in the summer. So. አንድ የመድረክ ስራ አለኝ ሙዚካል ነው የቲያትር ሙዚቃዊ ቲያትር ነው እና በዛ ስራ ላይ አንድ ራባይ አለ ይሄ ራባይ ደግሞ ፈታ ያለ ራባይ ሙዚቃ የሚጫወት አይነት ነው እና አንድ ጊዜ ኒና ሲሞንን አግኝቷት ነበረ እና እሷ ደግሞ ብዙ ያስተማረችው ነገር አለና ይሄ እሷን ገጸ ባህሪ ተወክዬ በዚህ ሙዚካል ቲያትር ላይ እሳተፋለሁ እሰራለሁና እዛም ላይ ጨዋታታለሁ ነበር ያለችው ለመሆኑ እስራኤል ውስጥ ነው የሚታየው ሰላት አይ አሜሪካን ውስጥም አሳይተነዋል ሳንዲያጎም ውስጥ ነበር ታይቷል አሁን ደግሞ ወደ እስራኤል ተመልሰን ለማሳየት እንሞክራለን ያለችው የዛሬዋ እንግዳችን ኤስተር ረዳ
ኪሪያት አርባ ውስጥ ተወለደ እንጂ ከቤተ እስራኤላውያኗ ቤተሰቦቿ የተገኘች የኢትዮጵያ ዝርያ ያላት በተለይ በኢትዮጵያ ሙዚቃዎች ላይ ትኩረት የምታደርግ የመጀመሪያዋ በአማርኛ የሰራችው ሙዚቃ በእስራኤል ሬዲዮ ጣቢያ ላይ የተደመጠላት በእስራኤል የሬዲዮ ቻርት ላይ 7ኛ ሊሆን የቻለ ስራን ያቀረበች በ2013 MTV ዩሮፕ አዋርድ ላይ ቤስት እስራኤል አክት በሚለው ካታጎሪ በእጩነት የቀረበች 2 አልበሞች ያሏት ኤስተር ረዳን በ2014 አሁን ደግሞ በቅርቡ ዲፍረንት አይስ የተሰኘውን ስራዋን ያወጣች ድምፃዊት ነች። ናኑናኑናዬ ናኑናኑናዬ was the most successful song. Yes, in Israel. Yeah, in Israel, actually. Here it's also very successful because different musicians played it. Yes. Like Mulukan Mallasa and some other singers. Mulukan wrote it, right? Before him, back in the old days, yes. It was traditional. Yes. You can say it's how you call it's a public kind of things. Public domain. That's it. Tell me about the success of Nanu Nanunai. Yeah. Why it's successful? Well, I guess it's different from in Israel. Although we have a lot of Ethiopians in Israel, it took 30 years to have Ethiopian music in the Israeli radio. I didn't think when I recorded it, I didn't think it was going to be a success. I did it only for myself because I wanted to record music in Amharic language for me, for my family, for my mother. But then it was a huge success. It got into the radio playlist, and it was a shock for me, and also. I felt very proud of myself, of the Israeli audience that received it, proud of the radio that put it on the radio. I'm very happy. It's really, I think, a history, you know, to bring, to put Ethiopian music in Israel radio. ይሄ ጉዳይ በጣም የሚገርም ነው። በተለይ እኔ ከ30 ዓመት በኋላ በእስራኤል ሬዲዮ እንዲህ አይነት የአማርኛ ሙዚቃ ሰክሰስፉል የሆነ ሲደመጥ እንግዲህ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው። እኔ መጀመሪያ ለራሴ ነው የጻፍኩት በአማርኛ መስፈን ስለፈለኩ ለቤተሰቤ ለእናቴ በሚል በቃ ከኢትዮጵያ ቤተሰቤ እንደመገኘቴ ሁሉ እስቲ በአማርኛ ልዝፈን በሚል ነበረ የሰራሁት። ግን በሚገርም ሁኔታ በጣም አስደንጋጭ የሆነ ስኬትን ነበር ያገኘውና በዚህም ኮርቻለሁ። ደግሞ የእስራኤሉ ሰዎችም ይሄንን ነገር ተቀብለውት በማጫወታቸው ትልቅ ደረጃ እንዲደርስ ሆኗል ነበር ያለችኝ። But for me, I have a different aspect on Nanu Nanunai. You know why? The music flavor, the words, the lyrics, and the musical composition is totally different, even from some other African countries. Yes. Maybe when they hear something new, maybe that gives them some interest, I think. Yeah. That's what happened. I guess it's new. It was new for them. Yeah. Actually, when I play on concerts in Israel, almost every time there's a person came to me after the show and saying, "You should do more Ethiopian music. This is the best thing. This is the real thing." And it's always this song in the concert is always a celebration. Everybody gets up and they dance. Yeah. ለኔ አልኳት ስጠይቃት ለኔ የተለየ ትርጉም አለው ያለው ይመስለኛል። አንቺ ካንቺ አስተሳሰብ የተለየ ነገር እኔ ያለኝ ምንድነው ይሄንን ሙዚቃ ሰዎች የወደዱበት ምክንያት ምንድነው ካልሽኝ እኔ ስገምት የተለየና አዲስ ነገር ስለሆነ ይመስለኛል። ቋንቋው፣ ቅንብሩ፣ ሙዚቃው ለየት ያለ ስለሆነ
ከሌሎች የአፍሪካ ሙዚቃዎች የተለየ ስለሆነ በዚህ ምክንያት ይሆናል የወደዱት ነበር ያልኳት። አዎ ነው፣ ደግሞም እንደዛ ነው። አዲስ ነገር ነው እኮ። አሁን ለምሳሌ አንድ ሾው ስሰጥ ወይም አንድ ኮንሰርት ሳቀርብ እስራኤልም ውስጥ ይሁን ልክ ይህን ሙዚቃ ሲጫወት በቃ አገር ሰፈሩ ይተረማመሳል። በቃ ሁሉ ሰው ይደሰታል። እንደውም ልክ ስጨርስ አንዳንድ ሰዎች ይመጡና ምን ይሉኛል፣ ብዙ የአማርኛ ሙዚቃ እኮ ብትሰሪ ጥሩ ነው፣ በጣም ደስ ይላል ይሉኛል። እና የተለየ ነገር ስላለው ነው ብላኛለች። እዚህ ስቱዲያችን በቀጥታ ከእስራኤል ለ3 ቀን የመጣችውን በተለይ የእስራኤል ፕሬዚዳንት እዚህ አዲስ አበባ ይገኛሉ። ከኢትዮጵያው ፕሬዚዳንት ጋር የተለያዩ አገራዊ ፖለቲካዊ ጉዳዮችን እየተወያዩ ይገኛሉ። በነገው ዕለትም ደግሞ በሸራተን አዲስ ለክብራቸው የተዘጋጀ ዝግጅት አለ። ስለዚህ ኤስተር ረዳ እዚህ የመጣችው በእስራኤል ፕሬዚዳንት ወደ ኢትዮጵያ ሊሄድ ነውና እስቲ ነይና የቤተሰቦችሽንም ሀገር ይህ አይነት ደግሞ ከሷም የቀረበ ስለሌለ በዚህ ምክንያት ብቅ በይ ብለዋት ጋብዘዋት ለ3 ቀን ነው የመጣችው። እዚህ ደግሞ ለክብራቸው በተዘጋጀው ዝግጅት ላይ ነገ በሸራተን አዲስ ዝግጅቷን ታቀርባለች። What is music for Ester Rada? Music is my the way for me to communicate with the word. It's like breathing, it's like speaking. It's just my way to communicate. And what I want to say is to bring people together, to unite people, to make them happy, to make them cry, to make them feel. Just to make them feel. ቀደም ሲል ያቀረብኩላት ጥያቄ ለመሆኑ ለኤስተር ረዳ ሙዚቃ ምንድን ነው ነበር ያልኳት። ከዓለም የምገናኝበት፣ የምተነፍስበት፣ የምናገርበት፣ ከሰዎችን እርስ በርስ ለማቀራረብ የምጠቀምበት፣ ለማስደሰት፣ ለማዝናናት፣ የውስጣቸውን ስሜት ለማሳዘንም ሊሆን ይችላል። ይህንን ነው እኔ ሙዚቃን እንደዚህ ነው የምጠቀምበት ነው ያለችው። This is your first experience in Ethiopia? Yes. And I'm so sad it's only for 3 days. 3 days. Today is your second day. Today is my second day. Have you go around to see? Not so much. Yesterday I was in Ethio-Israel. Okay. And you were also in Sheraton? In Sheraton, yeah, I stayed there. So I saw beautiful, brilliant musicians there. Abagaz, Henok, Yared, Ashu, the jazz quintet, Yeah, it was beautiful, really beautiful music. And then today, on the way here, I saw a lot of things, like, from the car window. Yeah. But now I guess Nitai will take me to see some things. You should have to go around. Yes, because you may get a lot of inspiration to write your music. Yes. Yeah. So you stay here. You're gonna stay only for 3 days. Yes. Tomorrow I'm leaving, so I'm sad, but I will come back for Hopefully. sure. Yes. To perform or just to visit? Both. When will be that? I don't know. I'll let you know. Me and Nitai can take this responsibility, so we can arrange these things. I think Nitai. Definitely. Because she has to look around. Yes. እንግዲህ መቼ ትመጫለሽ ብያት ነበር። ለ3 ቀን ነው የመጣችው። ነገ ትሄዳለች። ብዙም ነገር አላየችም። ትናንትና ሸራተን ነበረች እና አበጋዝ፣ ሄኖክ፣ ያሬድ፣ አሹ ሲጫወቱ የነበረው ሙዚቃ አያች። ከዛ በኋላ ወደ ይሁዳ አቢሲኒያም ሄደች። ባህላዊ ጉዳዮችን ጎበኘች። አሁን ደግሞ ወደዚህ ስትመጣ በመስኮት ጭልቅ እያልኩ አንዳንድ ጉዳዮችን አይቻለው። ከዛ በኋላ ግን ምናልባት እኮ ተደጋግመሽ ብዙ ነገሮች ብታይ ለሙዚቃዊ ስራዎችሽ ብዙ መሰረቶችን መነሳሳቶችን ልታገኝ ትችያለሽ እና እንዴት ነው አልኳት። አይ በሚቀጥለውማ ተመልሼ ለመምጣት ሐሳቡና አቅደዋለኝ። ሙዚቃ ልታቀርብ ወይስ ልትጎበኝ ደግሞ አልኳት። አይ ለሁለቱም እመጣለሁ አልኳት። በዚህ በኩል እኔና ኒታይ ጉዳዮችን አመቻችተን እዚህ እንድትመጪ እናረጋለን ብያታለሁ። I think you have another interview with Israel radio. Yes, now. Via telephone. Yeah. So,
anything to say? Thank you, Brian, for having me here. I think it was a dream come true for me because I used to play your song several times. So every time when I play your songs, I mention your name and say that one day she will be here, hopefully. That day. The day has come. Yeah. Thank you very much for having me. Yes, I already love Ethiopia, you know. She's in my heart, and I will definitely come back. Hopefully. Finger crossed. Finger crossed. የመጨረሻ የሙዚቃ ግብዣ እናስደምጣችሁና ከኤስተር ረዳ ጋር የነበረን ቆይታ በዚሁ እናበቃለን። ስትከታተሉ የቆያችሁት የለዛ ፕሮግራም ነበር። እዚህ ስቱዲያችን ተገኝታ ይህንን ቃለ መጠይቅ ስለሰጠችን ከልብ እናመሰግናለን። እግዚአብሔር ይስጥልኝ. You do understand these things? Yes. አመሰግናለሁ. How can I say these things in Hebrew? እግዚአብሔር ይስጥልኝ በአማርኛ ብቻ ነው ያለኝ. Say it again. How can I say እግዚአብሔር ይስጥልኝ? השם יברך אותך. השם יברך אותך. So next time hopefully I will be in Israel too. So when I came to Israel I think I have to Yes. You will help me. I will help you, Brian. You have a new friend. I will help you. እንግዲህ የሚቀጥለው ጉብኝቴ ደግሞ እስራኤል ይሆንና maybe if I get a chance to see you when you perform there, I'll be happy. I'll be there definitely. Yes. የመጨረሻ የሙዚቃ ግብዣን አስደምጠናችሁ ከኤስተር ረዳ ጋር የነበረን ቆይታ እንጨርሳለን። ስትከታተሉ የቆያችሁት የለዛ ፕሮግራም ነበር። የሸገር ውብ ዝግጅቶች እስከ ሌሊቱ 6 ሰዓት ድረስ ይቀጥላሉ። ፕሮግራሙን ይዤ ያስተናገድኳችሁ የፕሮግራሙ አዘጋጅና አቅራቢ ብርሃኑ ድጋፌ ነበርኩ። ይሄ ኢንተርቪው ይሄ ቃለ መጠይቅ እውን እንዲሆን ያስቻለንን የሙዚቃ አቀናባሪውን ማኔጀሩን እዚህ 10 ዓመት የኖረውን ሀበሻውን ሚታይና አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ ሚታይ አብረስተ
My skin is black, my arms are long, my hair is woolly, my back is strong enough to take the pain, inflicted again and again and again. What do they call me? My name is Ester. Skin is yellow, my hair is long, between two worlds I do belong. My father was rich and white, he forced my mother late one night. What do they call me? Let's up.